Keren tak? Ucapanmu jangan mencaci maki, taatilah selalu bila ada berbakti. Jangan pernah kau lupa saja salah itulah, ingatkanlah bebannya segala nama baiknya. Rawatlah keduanya jika masih hidupnya, semakanlah mereka jika telah tiada. Allahumma firmana ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Dari kecil sehingga dewasa, Allahumma firmana ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Sayangilah selalu dengan sepenuh hati, jagalah ucapanmu jangan mencaci maki, taatilah selalu bila ada berbakti. Jangan pernah kau lupa sejak tahun tua, dengarkanlah bebannya jika ada perbaikan. Rawatlah keduanya jika masih hidupnya, doakanlah mereka jika telah tiada. Allahumma firmana ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Sayangilah selalu dengan sepenuh hati, jagalah ucapanmu jangan mencaci maki,